David! Daj, Vasla, daj ho! Poď, prati, zrýchli, čiara, daj! Áno! Nádhera, ďalej! Šimon je! Šimi, zakrižuj ho! Sám! Adamko, sám nevadí, skočí ma. Ale dobrá práca, Šimon, skvelé, ďalej! Netiskame, posúvame, Maxo. Dať, Maxo, dobre. Odrazená, ideš, Maxo, poď, ujdi! Škoda. Daj ho, Dávid, daj Maxa! Poď, Maxo! Super lopta! Dobre, Maxo, stávaj! Ostaň hore! Masilko, ľava, poď vyššie a ľavá ruka, poď! Poď vyššie, Masilko, poď, tak. Adam, zisk. Stoj teraz, Adam, stoj, nechoď ďalej, stoj! Masilko, medzi nimi dvomi. Masilko, pravá ruka, ľavá ruka, sleduj! Pravá, ľava. Mášte teraz, poď! Poď, Masilko, poď! Super, sám! Super! Dobrá! Dobre začali. Ráča. Ty, Masilko, preruž ho! David, hraj, dobrá! Chalani, jednoducho nás vyťukali. Dobre, hraj! Poď! Hraj, Maxo, ber! Položu si to, hraj! Maxo! Pozemi, kľúč! Sám, chrbát, Jara! Tak, poď, chrbát! Áno, poď. Poď, daj ho! Áno, Šimon, skvelé! Skvelé, Šimon, konečne rýchla lopta, super! Hráčov! Matko. Nemusíš. Pozeraj, kde ide. Masilko, prvá! Sám! Dobrá! Jedna! Hlava! Áno, Masilko! Daj, Mikši, daj! Skvelé! Super! Oni dajú gól teraz, uvidíš. Pekne, chalani, poď! Striedaj! Poď si dole! Maxo, zídi! Chalani, skvelé striedanie, super robota, výborná robota. Maxi, poď, Maxo. Dobre, Adam, dobre. Maxo, výborné tempo, si behal ako drak. Len bolo tomu chýbal, Maxo. Dobre, ďalej. Poď! Marko, žiť! Zbiehaj, poď ešte! Stratí ju! Ľavá ruka, Marko! Marko, ľavá ruka, oži! Daj! Polož si sám! Chrbát! Veď proti lopte, choď! Lukáš! Proti lopte, choď! David, poď kolo, neskoro! Polož si tu, hraj! Poď! Marko, živ! Super, David! Hraj! Poď, Aďo, poď!
Matúš, máme, Matúš. Daj, Matúš, veľa. Kalani, musíme viac behať. Poď. Daj ho. Poď, Išo. Daj, ďalej, ďalej. Tak jest, Krzychu szeroko! Dasz, ponikujemy. Rok! Čekaj. Marko, Marko. Střídaj, pojďte dole. Pojď dole, máme, Peťka. Peťka, Pozri mi teda tomu brankárovi. Vlastne je s tým prvým chlapom, ne? Ale nebudú tam hlavne schovať sám. Poď, ďalej. Ďalej, ďalej. Damian, ľudia. Pritom 2 minúty na začiatku to nechytne nelosti oranku. Ber. Alex, poď vyššie. Nestoj pri Masielkovi, pri jednom hráčovi. Alex, poď vyššie. Ďalej, ďalej, kalani, dajme dajte gól, poď! Musíme to dotiahnuť! Poď! Daj! Poďme! Marcel, Krzychu, Dawaj, chodźcie! dawaj, dawaj! 4-0, poďme! Od razu wyżej! Dawaj, dawaj! Dawaj za ciosem! O, ale chcemy odebrać! Baja! Idzie łapać, pamiętaj! Skvelé! Reakcja! Ruka! Áno! A ďalej! Lukáš, super! Lukáš! Lukáš, paráda! Ďalej! Poď, výlet na nich! Poď! Poď! Faul! Poď! Strela! Blisko! Áno! Ďalej! Poď! Ďalej! Aďo, čo robíš? Hraj! Poďme! Na swoją pozycję trzymaj! Ďalej! Powoli bijemy, patrzymy! Daj! Marko! Dawaj, wstajemy, graj! Sám, Čiara, Marko, daj ho! Zabieraj! Ale Aďko, Čiara, háč! Strídaj! Strídaj sa, poď! Pekný chalani, poď. Super, Miško. Poď, daj ho! Dobrá, chalani, chodí si 2 góly, si dali skvelé, Luka, začal si skvelé. Čo je? Maxo, kopeš, ale traf, Maxo, počúvaj ma, nedávaj to po výške, daj bombu po bráni, aj gól, Maxo, ale bombu, ale traf bránu. Dorážaj, Alex, dorážajte!
Maxu! Maxu! Maxu, len bránu traf. Ale nie po výške, Maxu, bomba! Poď! Ej! Poď, 4-3! Poď, poď, poď! 4-3, poď, poď, poď! Dani, dôjde ho menej, dávaj, Dani! Poď! Dani, dávaj, tak jo! Sústreď sa! Dôjde ho menej! Hráčov! Do przodu chcemy grać, Łukasz! Napadaj, napadaj! Do przodu chcemy! Mało, musisz mi pomóc, jednego mniej gramy! Do przodu, Łukasz! Nie stoj! Posúvaj tam! Tak, dávaj! Tam, čiara! Áno, krvá! Hore lava! Škoda, dávaj! Stávaj, cúvaj! Nerieš! Cúvaj! Poď, súdi, veď nech hrá! Daj ho dole a nech hrá! Ty z porządku, czy potrzebujesz grana do końca? Dasz radę, to dawaj łapę. Dawaj. Maxo, ostaň v strede hore, utekaj! Hraj. Ustaň hore! Maxo, choď ešte vyššie, Maxo, choď vyššie! Daj! Alek, dávaj loptu! Poďme! Šimon, poď! Střídaj! Poď, záber! Čiara! Sám! Dávaj! Hore lava. Sám! Ríšo! Súvaj! Lukáš, súvaj! Poď! Hore na hráčov! Daj! Ty, Ríšo, chrbát! Skočí, Dávid! Tak, skvelé! Matúš, ty podlopu, neurobí ťa! Tak, a dávaj! Poď, Marko, Sám! poď! Łukasz, chodź szybko! Łukasz, dawaj! Dawaj, hraj! Drugi. Chodź, Ríšo, chodź! Poď, Mišo, poď! Ríšo, chodź! Ríšo! Čiara! Tak, lepšie, stávaj! Brankár! Tak, môžeš zase na stred. A poď! Natáca, Ríšo, poď vyššie! Ríšo, a výstrel, keď ti príde. Hráči za tebou, Ríšo! Sám, daj ho! Rýchlejšie! Sám! Skvelé! Matúš, ešte, poď do nej, ešte Matúš, ešte! Poď! Urobo! Skvelé! Ostaň! Ríšo! Hraj!
Misio, chrbát! Misio, chrbát! No vidíš. David, střídáme! Jara. Tak, chrbát. Urobu. Nevadí, vstávaj, nevadí. Pojď. Maxo, ostaň hore, Damian, čúvaj. Dávaj, Čiara, daj šancu. Nevadí, vstávaj, poď. Vstávaj. Ostaň hore, Maxo, Maxi. ostaň hore. Hore ostaň. Ostaň hore, Maxo. Hore. David, daj ho, Maxa! Cíš, áno. Joj! Dobrá, ďalej! Dobrá lopta! Dávaj! Simon, získaj, ostá v strede! Imaslo, ty, sám si. Škoda. Čúvaj. Czekaj, Majki! Chodź, Marta, krzyku prawa! Graj do przodu, graj! Krzycha tam ma, co? Posłuchaj. Można przykupować jeszcze. Chodź. Daj loptu. Mamy, kop, Masło, kop! Kop, dawaj! Kaś, obserwuj, już patrzymy! Super! Ruka! Maxo, ale nie rob bláznostva! Nedávaj mi špicáky! Maxo, nedávaj mi špicáky! Maxo, bomba po bráne! Dorážaj, netoč! Bomba po bráne! Nedávaj špicáky! Po zemi, zadná tyčka, po zemi, okolo múru, poď! Ale bomba, Maxo, poď! Áno! Maxo! Super! Hore, Niko! Dávaj! Čúvaj! Hráčov! Hore! Damian, von! Áno! Dobre, chalani, poď, hráčov! Dávaj! Simon, Tomáš! Áno, Maxo! Ešte do lopty! Pred! Poď! Daj ešte! Máme, daj! Dávaj! Háč! Maxa, háč! Poďme!